Praise God. Good morning, everyone. Praise God. Here's my song. I know the Lord will make a way for me. I know the Lord will make a way for me. If I believe and do not doubt, shun the wrong and do the right, I know the Lord will make a way for me. I know the Lord will make a way for me. Let us believe, no, my friends, nga wala imposible diya sa Ginoo, nga mahimo sa Ginoo ang tanang mga butang, ang dili mahimo sa tao, mahimo sa Ginoo, no, in times of problems, hardships in life, difficulties, no, tanan ng mga kagulanan, kalungkutan, no, na maabot sa ato mga kinabuhi, mga kalisdanan. Praise God, nga wala imposible sa Ginoo. Hallelujah. Kayan tagaag solusyon sa Ginoo ang atong mga problema, ug dunggon og tubagon sa Ginoo atong mga pag-ampo, tungod kay ang Dios mga igsoon, hallelujah, is the God of love, the God of compassion, the God of mercy. He is the miraculous God. So let's give thanks to God for everything, for the goodness and mercy that He has given to us. So God bless, and to God be all the glory. Amen. O Lord